Ayayuy, ch'ina'us tz'aqal li xwanjik laj q'eq. Arin wanko sa' li k'ayil, naqil li k'iila paay chi tzakahemq nake'xk'anjela ut nake'xraw li qakomon aj q'eqchi'. Xiwe chi loq'ok, xink'am chaq junmay ketzal, qilaq k'aru tinruhanq xloq'b'al rik'in a'in. K'e junaq mano we. Jo'nimal xtz'aq la saakil. Quetzal. Ut k'aru chik la li yookat xk'ayinkil? K'aj. Us jo'nimal li libr? Seis. K'e junaq we. Eh, jun libr. Ah, jarub' cha wan la wokik xk'ayinkil a'in? Jo'nimal xtz'aq la k'ay li Wi' li cinco. Us toj b'ar nakatchal. Chamisun. Awe' li xinruhan xloq'b'al rik'in junmay quetzal. Jo'kan naq laa'in ninloq'ok arin sa' li k'ayil, naqak'e reetal naq mak'a' xb'aanol ut nakintenq'an ajwi' li xsik'b'al li tumin arin sa' li qateepalil. Laa'in x'Edna, laa'in aj q'eqchi' ut nintzaka li qe. Ayayuy, ch'ina'us tz'aqal li xwanjik laj q'eqchi' komon.